El mar se hace íntimo en estas calas. Aquí, donde la lava se durmió hace siglos, el agua cincela la roca con manos de cristal. Las olas entran y salen como respirando, dejando un perfume de sal y tiempo antiguo. En las piscinas naturales la quietud es un espejo. El cielo se asoma y se reconoce en su reflejo. Cada playa, cada rincón de arena negra guarda una historia de fuego y espuma, un diálogo entre el volcán y la marea. Y cuando el viento se aquieta, el rumor del océano se convierte en voz, en memoria viva del origen de la isla. El dron se eleva y los gigantes despiertan. Sus muros, de más de 600 metros, son cicatrices del planeta, testigos de la edad profunda de la Tierra. La luz se desliza por la piedra como un pensamiento y el mar, pequeño desde aquí arriba, golpea con la paciencia de los siglos. Todo parece inmóvil, pero en la roca late un pulso secreto, el de la creación, el de la eternidad. Desde el vuelo, el paisaje se vuelve alma, y uno entiende que mirar es también una forma de rezar.